Wel, mae'r ffair ia'n sicr yn wledd i'r llygad, ac un o'r llefydd dwi'n fwynhau fwyaf yn y ffair ydy'r neuadd Carcass. A dwi'n gael cwmni, un sy'n gwybod y cyfan am Carcass, Gareth Evans. So ni'n mynd i fod i'n gwybod y cyfan yn de. Mi wyt ti, achos wyt ti'n prynu gwertheg ac wyn i Cystadleuaeth. Ynddo, dwi'n prynu yn wythnosol, dyn ni'n prynu gwartheg o'r ffermydd a dyn ni'n prynu'r wyn allan o'r llawdau. So, dyn ni'n gwybod beth mae prisiau yn neud a dyn ni'n edrych am cig o safon yn wythnosol hefyd. Ie, a mae'r safon ucha yma yn y ffair bob blwyddyn. Ti'n gwybod beth, mae'n anodd credu, de, mae'n gwella o hyd o hyd. A ti'n meddwl, sut bod ni'n gallu gwella, ond mae yn gwella, de, ran safon y carcasses a'r anifeiliaid sydd yn fyw yma hefyd. Ie. A dyn ni'n edrych ar y sengle fan hyn, maen nhw'n beirniadu fel sengle a fel pare, a sengle di hain. A wyn fel tex, lot o wyn cyfandirol sydd gen i fan hyn, ie? Lot o wyn cyfandirol, a pan bod ti'n gael y siep, mae'r goes yn llawn, mae lawr y loen yn de, a'r ysgwydd yn de, so mae gen ti lot o wyn cyfandirol. Mae gen ti'r brydiau cynhenid hefyd yn de, a beth sy'n bwysig i fi ydy bles sydd yn y cig yn de. Bod gen ti siep, ydy'r bles yna, dyn ni ddim yn siŵr. Ie. Achos ti'n rhoi hwnna yn y siep yna ar bles, ydy wedi. Negwyd. Ond mae lot yn coginio wyn y gyfan, a mae pobl ar ariannu'n cwcio osados yn dydyn nhw, ti'n gwybod? A dyn ni'n mynd lawr y res fan hyn, mae'n ambell i gerdyn, ond ar y cyfan, be mae'n beirniad yn chwilio amdan leni, ydy'r siep a falle mae'r cyfandirol sy'n mynd â hi falle? Y cyfandirol sy'n mynd â hi, achos beth sy'n bwysig hefyd, ydy'r lledd allan, y canran maen nhw'n lledd allan, mae rhan fwy o'r wyn ma'n lledd 50% yn ydyn nhw, neu yn well na hynny, ac so mae gen ti y canran o'r cig i'r asgwrn, ti'n gwybod, so'r cig sydd yn bwysig yn de. So, os fysa oen, dedwn ni 50 kilo yn fyw, a bod o'n lled allan, be fysa ti eisiau fel lled allan wedyn? Os o'n 50 kilo yn fyw, ti eisiau fod 25 kilo, 50% yn edrych amdan yn de. Ond dydw mi gyd yn neud o, ond mae'r wyn yma, rhan fwy o'r rhain, di chael dros 50%. Ond ti'n misio yn rhy drwm, ti'n gwybod yn de, achos mae dy joints ddim yn rhy fawr wedyn, yn dydyn nhw. A wedyn mae graig y tŷ, neu dyn y tŷ, dyn ni gofio bod. Cyfalus, Gareth. Ie. Nhw sy'n handlo, a nhw sy'n prynu o'n de, ti'n gwybod. Ie. Ond mae yna oen arbennig iawn, hwn ydy'r pencampwr y sengle iddo Arwel Evans, a mae hwn. Mae yna led yma na'n does? Wel, ti'n gwybod be, mae fel barel yn dio, ti'n gwybod? Achos dechrau di'r cig sydd yn y goes yma yna, mae o'n bwldio llawn dydio, mae llawn lawr y rymp, lawr y lwyn yma yna, ag i'r ysgwydd yn de. Wel, mae'n oen perffaith yn dydio. Sut ti'n torri hwnna fyny roed o'n y freezer, so ddim mynd yn bell ar tîn os ydy? So ni'n roed o'n y freezer. Ond ti'n gwybod be, fe ni'n torri'r wyn ma fyny flynyddoedd yn ôl yn de, a ti'n gwybod mae'r sene yma yn de, mae'n rhaid gallu bod rhaid dene, ond mae yna drwch o gig yma yna yn de, os ydym yn credu. Fel belly pork os icid i. Dwi wedi cael brecwast yn barod am ginio fan. O'n i ar draws i fan hyn, Gareth, ac mae gen ti'r pare ochr yma, yn does? Ti'n gwybod be, dwi'n credu bod hwn yn fwy o dasg neu cael un oen, achos ti eisiau dau sydd yn matio i gilydd yn does, ti'n gwybod? Ac bod nhw'n edrych yn fyw, yn debyg, a ti eisiau nhw ledd allan, ti ar un pwysau a ti ar un gredd. Ti'n edrych ar y gredd fan hyn, sef yr E3L, wel, dyna dy'r top gred mewn carcas. Mae wedi target i bawb gael E3Ls. Ie, y 3L, ti'n bod, ie. Ac o ti'n dweud, mae'n fwy o gamp, ac falle gyd i un, falle bod yr oen gorau yma, ond os di partner o ddim yn iawn, di o ddim yn mynd i ennill. Gen ti'n par wedyn, egoes, ti'n gwybod, a chwarae teg, pob bynnag o'n berniadu, maen nhw wedi cael y per perffaith fan hyn, dyna nhw, ti'n gwybod, mae'r ddau oen yn E3L, a ti'n gwybod fe, gen ti'n mond 0.3 o wahaniaeth ran pwysau. Dio ddim byd, na dio? Dio ddim byd, na di, so, ti'n gwybod, mae rhywun, pob bynnag sydd wedi, getos yn syn yma na'n le, ti'n gwybod, mae wedi cael y job yn reit yn dydi. Bendigedig. Felly, Gareth, un o'r un i ni fynd adre heno. Neis iawn. Ond gyd i dalu me ddau. O, dala i, a dorio fyny ti. Diolch yn fawr. Diolch, Gareth. Croeso.